Shalom ras mejuah-juah man bandu kam kerina kekelengen kami. I bas minggu enda tole ka kita banci jumpa, lako banci radu ras kita kerina ikut merenungken Kata Dibata si jadi perenungen i bas wari minggu enda. I bas kami nehken renungen enda, mari lebe sipindo gegeh man Tuhan i bas pertotonta, ras kita ertoto. Bujur Tuhan, Kam tetap si nemani kami. BerekenNdu gegeh kengasupen man kami lako banci kami erbelas kerna kebenaren KataNdu. Ras i bas ngerenungken ras ndalankensa pe, ngasup kami kerina anak-anakNdu. Endam pengarapen ras pertoton kami man baNdu. Amin. Kata Dibata si jadi bahan renungen i bas wari Minggu enda, mari sibuka erpalasken kitab Nehemia pasal 8, ibenaken ayat 1 seh ku bas ayat 12, iogeken kami kata enda man banta kerina. Esra ngogeken undang-undang man bangsa Israel. Kenca enggo seh bulan si pepituken, kerina kalak Israel enggo ringan i bas kuta pengulihenna. I bas wari si pemena bulan e, kerina ia pulung i Jerusalem, i tengah kesain deherken Gerbang Lau. Ipindo kalak ndai me Esra, e me sekalak imam dingen ahli undang-undang si ibereken Tuhan man Israel arah Musa, gelah ibuatna kitab undang-undang e. E maka ibaba Esra kitab e ku perpulungen ndai, i je enggo pulung subuk dilaki, diberu, bage pe danak-danak si enggo ngasup ngantusisa. Alu ngala kempak jelma si pulung i bas kesain deherken Gerbang Lau e, iogeken Esra undang-undang ndai mulai matawari pultak seh ku ciger, janah kerinana megikenca alu tutus. Esra tedis i datas sada mimbar si enggo ibahan guna keperlun si e. Kalak si tedis arah kemuhenna e me Mutitia, Sema, Anaya, Uria, Hilkia ras Maseya, janah si tedis arah kawesna e me Pedaya, Misael, Malkia, Hasum, Hasbadana, Sakaria, ras Mesulam. Sanga Esra tedis i datas mimbar, kerina kalak ngidahsa, sebab ganjangen ia asang kerina kalak ndai. Kenca italangina kitab e, minter kalak ndai tedis kerina. Nina Esra, "Pujilah Tuhan, Dibata si Mbelin." Kerina kalak ndai ngangkat tanna janah ngaloi, "Amin, amin," jenari nembah erjimpuh ia kerina, ayona seh ku taneh. Kenca bage keke ia kerina, tedis ia i bas inganna sekalak-sekalak, janah kalak Lewi si tersena i jenda nerangken undang-undang e man bana, e me Jesua, Bani, Serebia, Jamin, Akabub, Sabetai, Hodia, Maseya, Kelita, Asaria, Josapat, Hanan ras Pelia. Langsung iterjemahken kalak ndai undang-undang Dibata e, jenari iterangkenna seh maka kerina kalak ndai ngangkasa. Kenca ibegi kalak ndai kai si ikataken i bas undang-undang e, tangis ia kerina. E maka Nehemia gubernur tupung si e, ras Esra sekalak imam dingen ahli undang-undang, bage pe kalak Lewi si nerangken undang-undang e, ngataken man bana kerina nina, "Wari enda e me sada wari si badia man Tuhan Dibatandu. E maka ola kam tangis ntah pe rate ceda. Genduari mulihlah ku rumah, janah man-manlah kam. Rasken panganndu ras anggurndu ras kalak si kekurangen. Sendah e me wari si badia man Tuhanta. E maka ola ceda atendu. Keriahen si ibereken Tuhan man bandu erbahanca kam megegeh." Kalak Lewi niar-niar lako pesinik jelma si nterem, janah ngatakensa gelah ola rate ceda i bas wari si bage badiana. E maka kerina ia mulih ku rumah jenari man ras minem, alu meriah ukur janah iraskenna sikerajangen ras kalak si deban, sebab angkaina kai si enggo iogeken man bana. Cibarendam kata Dibata si jadi pengogenta i bas minggu enda. Mejuah-juah man bandu kam kerina kekelengen kami. Tetap semangat, Dibata tetap si nemani kegeluhenta. Sada hal perlu sigejapken i bas kegeluhenta kerina. Uga kita memulai satu kehidupan yang baru. Si kin kegeluhen si mbaru e enggo ndekah kel la silakoken. Pasti selaku manusia yang memiliki keterbatasan ras kekurangen, pasti lit nge enda kendala-kendala si inanami, bahkan guna banci beradaptasi dengan kebiasaan baru e perlu penyesuaian, tahap demi tahap kegeluhen e harus idalani dan dibarengi dengan keyakinan dan semangat si tetap meteguh i bas kegeluhenta. E maka i bas minggu enda, sada hal si idah si iberitaken erpalasken kitab Nehemia pasal 8, teridah i jenda uga babak baru kehidupan bangsa Israel ketika mereka kembali ke kampung halaman mereka, e me Jerusalem. Mulih i taneh pembuangen nari bangsa enda, tentu melala ka nge enda ndatken pergumulan secara pribadi ntah pe secara komunal, kenca ia mulih ku taneh kemulihenna e me Jerusalem. Sebab enggo berpuluh-puluh tahun kal itadingken, sinasana kai pe lanai bo lit je si man dapeten, si enggo sikap lako banci ngalo-ngalo ia. Tapi i bas keadaan situasi si bage rupana, melala ka nge enda bangsa-bangsa sekitar si lit i bas Jerusalem menganggap kehadiran mereka di Jerusalem enda sesuatu si erbahanca ceda ka nge enda pusuh kalak Israel si enggo mulih ku Jerusalem. Mereka dianggap bangsa yang tidak memiliki kekuatan. Mereka dianggap dan dikucilkan dari kehidupan orang-orang ataupun bangsa yang ada di sekitar Jerusalem. Mereka dianggap seperti orang yang tidak bisa melakukan apa-apa, sebab kutana ndube pe enggo enda ndekah kal itadingken. Jadi, i bas situasi si bagenda rupana, memulai kehidupan baru sebagai bangsa Dibata, e me bangsa Israel i Jerusalem enda, bangsa enda butuh dukungan. Bangsa enda butuh imotivasi, gelah identitasna sebagai anak-anak Dibata ula ka sempat enda kendor, bahkan bene identitas e i bas ia erkiteken situasi kegeluhen la bagi ukurna kerina. Jadi i jenda me rikutken perikopta enda, sada hal si ibereken i jenda emkapen uga arah kehadiren Esra, Nehemia, bage pe kalak Lewi si banci enda mbereken pengertin arah undang-undang si iogeken nandangi bangsa enda. Jadi engkai maka enda kembali digaungkan, kembali iogeken, ipeseh man bangsa enda? Erkite-kiteken enggo seh dekahna bangsa enda, lanai megiken kerna isi daripada Taurat ataupun undang-undang si ibereken man bangsa enda. Bahkan ngelakoken perayaan-perayaan agama pe enggo lanai pernah ilakokenna. Enggo ditinggalkan berpuluh-puluh tahun, bahkan lit deba lanai bo angkana uga undang-undang Dibata e, ntah pe Taurat si kin enda rusur iogeken ketika mereka ada di Jerusalem, lanai pernah begina. Ras pe i bas ndalanken perayaan-perayaan agama pe enggo me bagi si lupa, bahkan tidak tahu lagi. Jadi, guna banci mengembalikan kapasitas mereka sebagai bangsa Tuhan, i jenda me Esra ngogeken mulihi man bangsa enda, man kerina dilaki, diberu, danak-danak si enggo lit pengertinna, gelah arah pengertin enda bangsa enda bisa menerima kembali kai harus si ialoken ras uga harus ia encibalken dirina i Jerusalem kembali. Jadi ketika enda iogeken mulai pagi-pagi nari seh ku gelapna, kerina tutus megikenca. Seh maka arah kai si ijelasken Esra bahkan iogekenna enda, teridah uga enda gayung bersambut rikutken kai si iogeken Esra i mimbar nari, seh maka ada kata, "Amin, amin." Berarti kai si ipeseh Esra enda, Kerina ia enggo ngayukensa, bahkan ada pengertian mereka tentang apa yang mereka aminkan dari pengajaran Esra enda. Jadi i jenda teridah kekelengen ni Tuhan bahwa undang-undang si harus iajarken man bana, undang-undang e harus bisa menuntun hidup mereka, mengubah hidup mereka, seh maka i bas pengenalan akan diri mereka di hadapan Tuhan, dan mereka kembali dipulihkan iman yang sesungguhnya di hadapan Tuhan. Teridah i jenda bahwa bangsa e enggo ertedeh ate kal nandangi undang-undang Dibata si harus idalini ras ipatuhina i bas kegeluhenna. Melala kalak tangis, melala kalak enda rate ceda, bahkan ketika mereka mengerti dan menunjukkan kerinduan mereka, i jenda me ikataken Esra, Nehemia, ras pe orang-orang Lewi si enggo enda ngajari kerina bangsa enda akan pengertian undang-undang dan bagaimana hidup dalam undang-undang Tuhan. Teridah i jenda i bas ia tangis e, teridah uga enda ketadingenna sedekah enda guna banci mewujudkan hidupnya yang benar di hadapan Tuhan. E maka tujuan daripada kata enda si pertama adalah uga maka tatanan kegeluhen umat Tuhan itu dipulihkan kembali. Si kedua e mengkapen uga enda tradisi-tradisi pengajaren masa jaman Yosua ndube kembali dihidupkan kembali i jenda. Jadi, seh maka arah pengajaren ras pe kehadiran Nehemia, Esra, ras kerina guru-guru undang-undang si ngajari bangsa enda, tentu enda teridah dampakna i bas kegeluhen bangsa enda. Sada lebe, uga maka banci bangsa enda memiliki kerinduan akan undang-undang Tuhan e si ngaturken kegeluhenna. Adi enggo lit ketedehen atena, erkiteken lit pengangkanna. E maka uga ka bangsa enda memiliki kesungguhen i bas ngikutken undang-undang Tuhan e. La terjeng memahami, tapi mengikut dengan sungguh-sungguh. Ras pe memiliki rasa hormat, ras pe kelembutan hati ketika firman ntah pe undang-undang Tuhan e menegur dia. Dia bisa memiliki kelembutan hati untuk memperbaiki tatanan kehidupannya. Dan yang terakhir, dampakna si banci teridah i bas bangsa enda. Bangsa enda harus memiliki keriahen ukur. Mereka bersukacita erkite-kiteken ada pemulihan yang diberikan oleh Tuhan bagi bangsanya. Jadi, i bas litna pemulihan enda, keriahen ukur e tidak boleh dirampas oleh hal-hal kecil. Keriahen ukurna nggeluh ras Tuhan e la banci irampas oleh keadaan dan situasi yang ada ketika itu. Tapi kebahagiaan mereka, mereka bisa berkumpul, saling berbagi, saling menopang di dalam persekutuan sebagai anak-anak Dibata. E maka temata i bas minggu enda nina, pulung erberita ras sikeleng-kelengen. Enda me nina Nehemia, enda me tujuan daripada kehadiran Nehemia kembali di tengah-tengah mereka. Beginilah cara Esra untuk dapat membimbing semua bangsa ini. Gelah bangsa enda ula nari kam tangis, tapi pulung kam kerina alu dem keriahen ukur, sebab pemulihan yang sudah Tuhan berikan, nikmati. Pulung radu ras kam, man kam ras-ras, banci kam saling berbagi, i bas saling berbagi ras pulung e, teridah je palasna kekelengen Dibata si ngerakut kerina kegeluhen bangsa enda. Tentuna kita pe bage kekelengen ni Tuhan. Langa gia kita banci pulung ras-ras, tapi kekelengenta la erleka rikutken situasi jaman enda. Kekelengenta tetap lit i bas kita sada ras si debanna, amin pe kita jumpa secara Zoom. Tapi banci kekelengenta enda la luntur. Ketedehen ateta enda tetap lit erburak-burak lako banci sipakeken i bas kegeluhenta masa-masa pandemi enda. Sebab kita kerinana, kita akan dipulihkan oleh kasih dan kebaikan Tuhan. Selamat mengikuti ibadah wari Minggu enda. Kiranya firman Tuhan ini akan memulihkan kita kembali sebagai anak-anak Dibata, si ndatken kekelengen ras ndalanken kekelengen i bas kegeluhenta. Tuhan Yesus memberkati kita kerina. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, arah kataNdu si jadi perenungen man kami. Pepanken enda ku bas pusuh kami ras kegeluhen kami, gelah kataNdu e sebagai sumber gegeh man kami i bas ndalani kerina kegeluhen kami. Enda me pertoton ras pengarapen kami, i bas Yesus kami reh ku lebe-lebeNdu. Amin.